Wan wie dit ons kjennen em Hoat nensaten, I guarantee you, dan woa wie aundasch Entscheidungen moaken. Mie es et scheen, niee Dinja lieren. Ekj jleich Bieekja to läsen, daut ekj kaun niee Dinja lieren. Ekj jleich de Bibel to läsen, daut ekj kaun de Jeschichten läsen, waut doa soo en de Bibel sent, un lieren von de Dinja. Ekj jleich to lieren, wäa Gott es un wäa ekj sie en Jesus. Mie es et scheen, aul dise Dinja lieren, un mie es et scheen, dise Dinja metdeelen met Menschen, waut doa uk interested sent en soone Dinja aus daut. Mie es et scheen, hia soo en soone Smarts dise Dinja metdeelen. Un mien Wensch un Jebäd es, daut de Dinja, waut ekj hia metdeelen doo, kjennen junt krakjt soo goot halpen, aus dee mie aul jeholpen haben. Väaje Wäakj vetald ekj een kjlien bät von, woo wie aus Menschen foaken eena dän aundren wee doonen. Wie doonen daut eenjemol met Fliet, wie doonen daut eenjemol nich met Fliet. Eenjemol passieren Dinja to ons, waut wie, woo mott ekj daut sajen? Waut jan Mensch ons nich mol haft wullt aundoonen, oba wie feelen ons doawäajen wee jedonen, wäajen de Dinja, waut wie, soo aus wie daut aunjeseenen haben, right? Aulsoo soo aus wie daut to hieren kjrieen. Ekj vetal een kjlien bät von de Jeschicht von Josef un dän siene Breeda, woo de gaunze Jeschicht een kjlien bät de Lenj, woo dee am vekoft hauden un woo dee een Sklow jewast wia un woo dee em Jefenkjnis wia un woo Josef bat doa kjeem, daut dee een von de jratste, de hechste Persoon, waut de mieeschte Krauft haud en daut Launt, un woo dee oba siene Breeda behaundlen deed, no däm. Ekj vetal een kjlien bät von aul de Dinja, waut wie em Hoat haben, dee komen met de Tiet rut, aus wie daut jleichen, ooda aus wie daut nich jleichen doonen. De goode Dinja, dee doo wie foaken soo sea proowen to promoten, aus wie kjennen, un de schlajchte Dinja, dee proow wie soo sea to vestäakjen, aus daut jeit, doa woa wie daut weinichste von vetalen. Un ekj bruck een kjlien bät een Biespel von een Baul unja Wota hoolen. Krakjt dan, woo wiet wie dän proowen unja to drekjen, dee woat emma wada trigj hecht komen, right? Vondoag, soo aus ekj latst säd, mie jankat een kjlien bät dolla to focusing aun de Entscheidungen, waut wie moaken doonen, un woo de Weedoag en ons Hoat foaken de Entscheidungen doonen beeinflussen. Soo aus een average adult, wie moaken von onjefäa 2000 Entscheidungen de Stund. Daut sent kjliene Entscheidungen, waut wie moaken doonen. Un derch dän Dach sent daut von onjefäa 35.000 Entscheidungen, waut wie aus average people jlikj derch doonen moaken. Nu, de Weedoag, waut wie foaken em Hoat romdroagen doonen, dee woaren dise Entscheidungen beeinflussen. Un mie jankat junt een Biespel to jäwen von Spricha 4, Varsch 23, doa sajcht Jesus dit: Moak secha, daut du em Hoat weis best. Daut es, wuaderch dien Läwen kjemt. Opp Enjlisch sajcht Jesus dit: Above all else, guard your heart. En aundre Wieed, pauss no dien Hoat opp. Oba wuarom? Aules, waut du deist von daut Läwen, opp Enjlisch sajcht hee, everything you do flows from it. Aules, waut du en dien Läwen deist, daut kjemt von en dien Hoat. Aus daut Goodet ooda Schlajchtet es, daut kjemt von dien Hoat. Un daut es, wuarom Spricha rät von guard your heart. Moak secha dien Hoat. Guard your heart. Wäajen aules, waut du deist, daut kjemt von Hoat. Ekj vetal een kjlien bät von, met dit, nich bloos de Dinja, waut wie doonen, oba de Entscheidungen, waut wie moaken woaren, dee woaren beeinflusst met waut wie em Hoat haben. Aus daut goode Dinja sent, aus daut schlajchte Dinja sent, dee woaren aule beeinflusst. Un daut meent, wan, woo du de näakjste Persoon behaundlen deist, woo du to dee vetalen deist, woo du selfst Entscheidungen moaken deist en dien Läwen, dee woaren aule beeinflusst met waut du en dien Hoat romdreist. Un daut sent foaken de Dinja, waut wie soo sea proowen rauf to drekjen, waut wie nich von vetalen wellen. Because let's be honest, daut jeit eenjemol nich soo scheen von de Dinja vetalen, right? Wie wellen nich von räden daut, wiels ekj hab een bät een stoltet Hoat. Ekj well doa nich von räden, daut ekj een Hoat hab, waut doa voll Bettanis es, ooda waut doa beleidicht es. Mie jankat nich von dise Dinja vetalen, 'cause daut es schwoa to toostonen. Wan wie een Hoat voll Oaja haben, Angst, Bettanis ooda Aufgonst, aul dise Dinja, dee woaren aul onse Entscheidungen, waut wie em Läwen moaken doonen, dee woaren dee beeinflussen. Ekj well junt noch een Biespel jäwen, un daut es dit. Dien Hoat es de Ieed. Diene Entscheidungen sent daut Sotich, un de Utkunft von dien Läwen es de Arnt von daut Sotich, waut du seien deist. Ekj well daut noch eemol sajen. Dien Hoat es de Ieed. Diene Entscheidungen sent daut Sotich, un de Utkunft von dien Läwen es de Arnt von waut du jeseit hast. Mieeschte von junt, ekj jleew, wie schaufen entwäda selfst met Akren, ooda jie kjanen Menschen, waut de Akren doonen. Un jie weeten daut aula, daut de Ieed mott emma rom jeweelt, daut doa kaun waut jesat woaren, right? Oba wie weeten uk aula, daut waut emma dee doa saten doonen, aus dee doonen Korn plaunten, aus dee doonen Huwa seien, daut es waut doa wausen woat. Krakjt endoont, aus wie wudden han wellen, doa saul waut aundret wausen. Wan ekj hia Huwa seie, daut doa woat nich Korn wausen. Okay? Wie weeten nich aula, dit es een principle, waut wie aula weeten, un dee sajcht, you reap what you sow. Du arnst, waut du seien deist. Krakjt soo es daut met de Dinja, waut wie em Hoat haben. Wie doonen Dinja en ons Hoat seien, un krakjt de Dinja, waut wie en ons Hoat haben, komen met de Tiet uk rut. Foaken lat daut aundasch aus waut wie jlikj foaken denkjen doonen. Soo, een poa Dinja, waut ekj haustich toom Biespel jäwen, wan ekj doo Bettanis seien en mien Hoat, daut es een Dinkj. Doa woat eene Arnt komen von daut. Wan ekj doo ut Angst Dinja, wan ekj Angst doo en mien Hoat seien, dan woa ekj uk Entscheidungen moaken, waut doa beeinflusst woaren ut Angst. Doa kjemt eene Arnt von de Dinja, waut wie en ons Hoat seien doonen. Mie jankat junt twee Examples to jäwen von twee Mana, waut ekj em Old Testament finjen kunn. Un dit es een interesting story, wan wie doa aunchecken doonen. Dit sent David un Saul. Dit sent em Old Testament. Saul, daut wia de ieeschta Kjennich, waut doa en Israel wia. Soo, waut Israel disen Kjennich wälen deed, ooda waut de Kjennich doa wort, haustich jesajcht, wie wudden kjennen sajen, daut dit wia soon guy, waut wie wudden foaken jleichen fa een Leida to haben. Dit wia een groota guy, dee haud eene feine reputation un dee sach soo haulf wee un aul soone Dinja aus daut. Wie kjennen, waut wie doa kjennen aunchecken, right? Oba daut Dinkj met Saul wia daut, dee haud een Hoat voll Angst un Aufgonst un self-preservation. Waut ekj doamet meen es, daut dee haud een Hoat, waut doa bloos fa sikj selfst strieden deed. Ooda dee paust, aules waut dee deed, daut deed dee bloos toom sikj selfst safe hoolen, soo to sajen. Dän siene Entscheidunk, waut dee moaken deed, daut wia nich, haud nich soo sea to doonen met daut dee aundre Menschen wull uthalpen, daut haud dolla to doonen met de Dinja, ooda haud dolla to doonen met woo dee kunn sikj selfst doa halpen met daut, right? Un soo dän sien Hoat, daut wia jespolt tweschen Gott un tweschen dän siene ieejne desires, waut hee haud, right? Un met een ieejnen Kopp jestaltet Hoat, woa wie sajen. Nu, ekj well een poa Biespels jäwen. De ieeschte es en 1. Samuel 13, wua Saul eene Entscheidunk moaken deed, waut doa nich eene sea goode Entscheidunk wia. Nu, wia dit. Waut Saul un dän siene Army, de Philistines, dee deeden Kjrich haben, waut dee Kjrich hauden met de guys, dee sullen wachten, bat dise Profeet, bat doa kjeem, un dan sull dise Profeet, dee sull een Opfa jäwen, dee sull to Gott een Opfa jäwen, daut dee wudd Israel protecting, daut dee wudden disen Kjrich jewannen. Un soo, dise Profeet, dee kjemt nich fuaz. Un Saul, dee fangt aun onjeduldich to woaren. Un soo met de Tiet, dan denkjt hee soo, weetst waut, well, dee kjemt kjeenmol, un dis Kjrich, dee lieet hia no ons, un daut kjrich ekj doa, ekj woa bloos selfst een Opfa moaken. Un soo dee jeit un moakt dän sien ieejnet Opfa doa. Un waut en daut Oole Tastament forbidden wia, ooda veboden. Daut sull kjeena doonen aus de Menschen, waut doa jewält wieren von Gott, de Profeeten, waut doa jewält wieren fa daut. Nu, wan et ieescht bat doa kjemt, wua Samuel bat doa es, dise Profeet, dan deit hee dän confronting. Dee jeit gonen to dän vetalen, hey, kjikj mol, wuarom hast du dit jedonen? Nu, ekj well han, wie wellen een kjlien bät en Saul sien Hoat kjikjen, woo dee reacting deed to dit. Ooda woo dee sikj oppstald to dise confrontation, waut hee jekjräajen haud. Soo waut dee deed, dee jeef bloos aundre de Schult. Enne Städ sajen, weetst waut, jo, ekj hab dit aula jedonen, ekj haud et nich sult doonen. Well, du kjeemst nich, un ekj docht soo, well, daut kjrieech jie hia soo, right? Un wie motten dit doonen, un du kjeemst kjeenmol, soo ekj docht, waut ekj wudd daut selfst doonen, right? Dee vetruud nich opp irjent, daut Gott met am wia. Un daut es noch eene Städ, wua dän siene Soldoten, dee gonen dus en eene Staut nenn un dee sellen aule Dinja, dee sellen daut aula venichten, dee sellen nuscht fa sikj selfst hoolen. Un dän siene Soldoten oba, dee entscheiden, doa waut Dinja von rut to nämen, fa sikj selfst to hoolen. Nu, waut dee wada, waut von daut, waut irjentwäa dän daut kjemt sajen, kjikj mol, diene Soldoten, dee doonen dit, un dee sellen daut oba nich. Waut Saul sajcht es, well, weetst, daut Dinkj es, dee haft Angst, waut Menschen von am denkjen woaren. Soo dee sajcht bloos, well, dee guys, dee jankren daut un soo, ekj leet daut haben, right? Enne Städ selfst veauntwuatlich sennen, soo aus dee haud sult, dan jeft hee bloos aundre de Schult. Saul, daut wia een Stoltet. Un dit brocht am met de Tiet, waut doa, daut hee wull David dootmoaken, hee wull. David, dee haud kjeene domme Senn, dee haud kjeene domme Senn jäajen Saul. Oba wäajen daut Saul sien Hoat hoat wia un stolt, dee funk sikj met eemol selfst aum Kopp daut nenn to brinjen. Weetst waut, dis kjliena Jung, waut hia soo ver mie sinjt, daut dee well mie aules wajchnämen, waut ekj hia soo hab. Soo, dee moakt Entscheidungen ut Angst. Waut dee dan nu aunfangt to, waut dee prooft to doonen, es, dee prooft David een poamol doot to moaken. Bloos wäajen dee Angst, waut dee haft. Dee haft Angst, daut dis guy, dee waut ver dän sett un spälen deit, dee woat dän daut Kjennichrikj wajchnämen, waut dee haft. Soo, dee fangt aun Entscheidungen ut Angst to moaken. Soo, dit es woo Saul sien Hoat sach. Nu jankat mie junt David sient uk fa een Biespel to jäwen. Soo aus ekj säd, mie jankat junt twee veschiedne Dinja bie to jäwen aus een Example, oba mie jankat een kjlien bät dolla kjikjen no daut Hoat, waut doahinja es, right? Soo David, krakjt aus Saul, dee moakt uk domme Entscheidungen. Un de Wajch, wua wie hastich sajen kjennen, daut David, dee moakt somm dommere Entscheidungen aus waut Saul deed. Wan jie de Jeschicht jeläst haben, dan weet jie daut, daut David, dee brukt en siene political power, ooda en siene Krauft, waut hee haud, dee jinkj een aundren Maun siene Fru holen, un dan nemt hee dee fa sikj selfst. Un nich bloos daut, dee proowd daut ieescht to beschmäaren, oba waut daut nich schaufen deed, dan schekjt hee dise Fru äa Maun en Kjrich nenn, opp eene Städ, wua dee fa secha wudd stoawen. Soo, hia seenen, dee brukt en siene Krauft, toom eent waut doamet driewen. Soo, en de Wajch, wua wie sajen, wan wie dan David vejlikjen met Saul, daut wie doa hastich noppkjikjen wudden, dan wudd wie sajen, daut David wia een väl dommra Mensch aus waut Saul wia, right? Oba de Unjascheet wia, wia daut Hoat, waut David haud. Aus een junga guy, dit es de junga guy, waut, dit es een groota Ries, Goliath, waut dän dootschloagen deed. En dän Kjrich, wua Saul uk stunt, oba trigj, dee bleef trigj, un wäajen daut hee Angst haud. Saul, dee proowd Dinja met siene ieejne Krauft to doonen, David, dee jinkj met Gott toop. Un dee vetruud Gott. Waut de Profeet no David kjeem, un to dän daut sajen deed, waut hee jedonen haud met disen Maun un dän siene Fru. David en siene response, daut wia gaunz aundasch aus waut Saul sient wia. Dee stunt daut fuaz too. Dee stunt daut fuaz too, daut, weetst waut, ekj hab hia waut oajch jedonen. Ekj haud dit nich sult doonen. Daut ekj säd, hastich jesajcht, wua wie sajen, daut David, de Entscheidunk, waut hee moaken deed, dee wia väl domma aus dee, waut Saul moaken deed. Because Saul, dee muak nich eens fa dän Doot fa een aundren siene Fru, right? Oba de Unjascheet wia, David sien Hoat, daut wia een weekjet, vebroaknet Hoat, waut Gott brucken kunn. Gott kunn to dän räden. Dee kunn to dän räden, un de Profeet, waut dee no Saul schekjen deed, waut dee no David schekjen deed, dee wia eene gaunz aundre Auntwuat, waut dee von dee beid kjrieejen. Eena, dee stunt too, daut, weetst waut, ekj hab hia waut oajch jedonen. Un de aundra wia, no, daut es Jan siene Schult. Daut es nich miene Schult, ekj bruck nich responsibility nämen, because daut es nich miene Schult. Okay? Gott es hinjaraun no ons Hoat. Dee well han, daut wie sellen met een opnet, weekjet Hoat ver dän gonen, krakjt soo aus David deed. Nu, soo lang aus David daut beschmäaren deed, de Dinja, waut hee jedonen haud, Dinja worden bloos oaja un oaja. Oba dän Moment, waut dee exposed wort, ooda waut daut oppjedakjt wort, waut hee jedonen haud, un dee daut toostunt, doa kunnen Dinja aunfangen wada bäta to schaufen. Doa wieren noch consequences to de Dinja, waut hee jedonen haud. Un wan jie de Jeschicht läsen, jie weeten, daut es eene lange Rieej von Dinja, waut doa passieren, derch de Entscheidunk, waut hee jemoakt haud, right? Schlajchte Dinja, waut doa passieren. Oba wan jie Psalm 51 läsen doonen, it's interesting because wie kjennen daut hieren, woo dise Sind David bedrekjen deed. Un wie kjennen daut hieren, woo sea schwoa daut wia fa dän, daut rom to droagen. Oba krakjt soo kjenn wie uk hieren daut, woo von eene groote Lod daut von dän siene Schullren rauf wia, woo daut ieescht mol eemol oppjedakjt wort, un waut hee doa toostonen deed. Daut wia dus von eene groote Lod von dän siene Schullren rauf wia, waut hee nich mea brukt romdroagen. Ekj stal mie väa, en David siene Schoo, daut woat toom schämen jewast sennen. I mean, hia sie ekj een Leida von daut gaunze Launt un nu mol eemol woa ekj exposed fa eent von waut ekj jedonen hab. Ekj stal mie väa, daut jinkj nich scheen. Waut daut ieescht oppjedakjt wia un dee daut toostunt, dan kunn hee daut schlieslich mol toloten. Daut es jeworden, daut wia nich fein, dee haud daut oajch jedonen, oba dee kunn daut schlieslich mol toloten. Ekj hab eene Froag fa die vondoag. Woo lang, waut sent doa fa Dinja, waut du vondoag em Hoat hast, waut du weetst, waut die toom Schoden doonen? Waut sent de Dinja, waut du nich west han, daut Menschen sellen von die enwoaren, wan du gaunz honest wieescht, daut du Angst hast, daut, wan Menschen mie kjanen lieren woaren, fa wäa ekj sie, woo ekj denkj, waut ekj em Hoat hab, dan woaren dee mie veleicht krakjt soo schlajcht lieden kjennen aus ekj. Un de Froag es, woo lang jankat die de Dinja rom to droagen? Because ekj jleew, wan wie doa bie ons denkjen doonen, ooda wan wie doa een bät äwa denkjen doonen, eenje von ons, wie haben Dinja en ons Läwen, waut wie em Hoat haben, waut doa von kjlien to ons passieet sent, waut wie kjliene Kjinja wieren, sent waut passieet, un wie droagen daut en ons Hoat rom. Wie weeten nich, woo wie daut toloten sellen. Wie wellen doa nich von vetalen, wiels daut deit wee. Soton, dee haft twee Dinja, waut hee emma wada un emma wada proowen deit. Un daut ieeschte es, dee brukt Läajes. Ieescht woat hee die moaken jleewen daut, well, it's okay, wan hee daut es. Aule aundre Menschen doonen daut uk mol. En David sien Case, well, it's okay, daut hee daut es. Du best de Leida äwa dit Launt, du kaust daut doonen, waut du west, nich? Un plus, kjeena woat daut weeten. Dee woat die sajen, well, du hast daut aul ea jedonen, wuarom woascht du daut nich wada doonen? Ooda dee woat die sajen, weetst waut, daut es nich gaunz soo domm. Daut es nich soo domm. Un daut tweede Dinkj es, dee schauft en Plietscherieen. Wan dee moaken jleewen, daut du best de eensja, waut du met dit Dinkj struggling deit, dan haft hee die krakjt, wua hee die well. Dee schauft en Plietscherieen. Dee woat to die sajen, weetst waut, wan du daut sajen woascht, dee woaren sikj frakj haben äwa die. Wan du woascht dee daut sajen, dan woaren dee die veleicht schlajcht lieden kjennen aus du selfst best. Ooda dee woat to die sajen, weetst waut, du best een schwienschet, dommet Mensch, waut du aul dise domme Dinja jedonen hast, kjeena kaun die leewen. Nu, een Dinkj, fa Gott, Sind es Sind. Ekj jleew, sea foaken denkj wie, well, du weetst nich, waut ekj aul aules jedonen hab. Wie haben twee extremes, waut wie emma no gonen doonen. Entwäda du weetst nich aule Dinja, waut ekj aul jedonen hab. Soo, wie sajen daut, no, dit es waut sea, sea groot, dit haft noch kjeena ea jedonen. Ooda wie sajen, no, weetst waut, dit es soon kjlienet Dinkj, ekj bruck dit nich gonen sajen. It's okay. Ekj woa daut bloos stell hoolen. Sothunde schauft daut gaunz dollste, dee kaun daut gaunz dollste schaufen, wan dee die irjentwua enne Städ haben kaun, wua du auleen best un wua du nich woascht vetalen von de Dinja, waut du em Hoat hast. David, de Moment, waut dee daut toostunt, waut daut oppjedakjt wort, waut dee jedonen haud, de Moment, waut dee daut toostunt, dan wia dee toojeloten. Dan kunn dee daut toochloten, de Lud, waut dee romdroagen deed. Jo, ekj haud junt hia een poa Varschen to wiesen. De ieeschte, daut steit en 1. Johanes 1, Varsch 7. Wan wie oba em Licht von Gott läwen, nich en Diestanis, nich en Plietscharien, wan wie em Licht von Gott läwen doonen, soo aus hee Licht es, dan ha wie waut? Dan ha wie Jemeenschoft unjarenaunda. See, daut Dinkj von Diestanis es dit. De Moment, waut du Licht nopp dachen deist, daut veschwinjt. Okay? De Moment, de Diestanis, waut wie foaken em Hoat romdroagen doonen, de Weedoag, aule Dinja, waut wie nich von räden wellen, waut wie proowen soo sea rauf to drekjen aus daut jeit, de Moment, du soo Licht nopp dachen woascht, daut woat exposed woaren. Oba du woascht daut uk toochloten kjennen. Dan kaust du daut loosloten, dan woascht du frie woaren von daut. Wieda sajcht hee, un daut Bloot von Jesus, daut Bloot von sienen Sän, Jesus Christus, moakt ons rein von aule Sind. Nich bloos de kjliene Sind, waut wie hia un doa doonen. Aule Sind. Doa es nich eene Sind, waut dän sien Bloot ons nich von rein moaken deit. Oba wie motten daut uk, krakjt soo aus ekj väaje Sindach säd, wie motten daut ieescht toostonen, daut doa es een Trubbel, waut wie haben. Krakjt aus David, de Moment, waut hee daut toostunt un daut bekjand, daut hee haud waut oajch jedonen, dan kunn hee schlieslich daut mol toochloten. Daut es von dän de Lud wort raufjenomen. De näakjste Varsch es sea daut selwje, dee vetalt een kjlien bät opp eenen aundren Wajch, oba dee sajcht dit, dit es en Jakobus 5, 16. Bekjant june Sind eena däm aundren un bät eena fa däm aundren. Wuarom? Wuarom sell wie dit doonen? Kjikj mol, waut hee hia wieda sajcht. Daut jie kjennen jeheelt woaren. Dit es nich om daut Menschen daut aula weeten sellen, waut du jedonen hast. Un ekj wudd junt tooroden, pauss opp, no wäm jie vetalen doonen, no wäm jie gonen vetalen, 'cause eenje Menschen, dee woaren junt dan doonen met daut. Oba daut wie sellen Daut Jebäd von een Jerajchten kaun väl aunrechten, wan daut opp iernst es. Dise Dinja, waut wie aul soo lang em Hoat romjedroagen haben, wie brucken dee nich mea romdroagen. Wie kjennen dee no Jesus brinjen. Wie kjennen toostonen, Gott, weetst waut, ekj hab hia oppjemest. Ekj hab dit oajch jedonen. Hia wia eent waut jedonen, waut ekj nich jleich. Ekj hab Oaja en mien Hoat, ekj hab Bettanis en mien Hoat. Ekj hab Angst. Ekj doo gaunz fein mie Sorjen äwa dit Dinkj, wua ekj nich weet, wua han mott. Krakjt soo aus David, Jesus, dee velangt, daut du dien Hoat opmoaken deist to dän. Dee steit doa met opne Oarms un lieet no die, daut du kaust dien Hoat no dän opmoaken. Because daut brukt een opnet Hoat, daut du kaust Jemeenschoft haben met dän. Un dee well dien Hoat. Dee es hinjaraun dien Hoat. Un wie weeten daut, wie kjennen daut seenen, daut dee ons leewen deit. Because dee veleet aules, waut dee haud. Un dee kjeem hia soo opp de Ieed, toom aum Kjriez nojenoagelt woaren fa de Sind, waut wie jedonen hauden. Dee wia nich schuldich daut to betolen. Dee wia wie schuldich to betolen. Un dee kjeem to betolen fa ons, wäajen daut hee ons leewen deed. Dee well diene Weedoag von die aufnämen un dee well die dän siene Ru jäwen. Du best eent von de baste Dinja, waut hee ever jemoakt haft. Denkj die mol aun. Von aules, waut hee en dise Welt jemoakt haft, du best eent von de baste Dinja, waut hee ever jemoakt haft. Daut meent nich, daut wie perfekt sent, oba daut es hinjaraun dien Hoat. Krakjt soo aus Saul un David uk nich perfekt wieren, oba dee wieren hinjaraun, David wia hinjaraun en Gott sien Hoat. Dee haud een weekjet Hoat, wua dee kunn to vetalen, wua Gott kunn to vetalen, un dee bekjand, wan dee irjentwaut oajch jedonen haud. Nu, ekj well noch eene latste Froag fa junt. Von dee 34.000 Entscheidungen, waut wie moaken derch dän Dach, wan du dit en dien Hoat nennkjikjst, en dien Mind nennkjikjst, en dien Jedanken, woo väl aundasch jleefst wudden diene Entscheidungen, waut du derch dän Dach moaken deist, woo väl aundasch jleefst wurscht du Entscheidungen moaken? Ekj jleew, daut wudd een groota Influence sennen, nich? Because, krakjt soo aus ekj ieescht säd, aules waut wie doonen, kjemt von dän Hoat. Krakjt soo aus Spricha sajcht. Wan wie dit ons kjennen em Hoat nensaten, I guarantee you, dan wudden wie aundasch Entscheidungen moaken. Wie wudden nich ut Angst, wie wudden ons nich soo sea sorjen, wie wudden nich Bettanis nenloten. Aul soone Dinja, waut wie foaken proowen rauf to drekjen, dee wua wie, weetst waut? Ekj hab dit oajch jedonen un ekj hab dit em Hoat un daut fält doa rut. Wie kjennen daut no Jesus brinjen. Nu, ekj well toolatst bloos noch fa dee, waut en small groups sent, ekj wudd junt toroden, wan jie dise Wäakj en small groups sent, vetalt to june small groups. Vetalt to de Menschen, waut jie vetruen kjennen. Moakt june Hoaten op, eena to dän aundren. Vetalt von de Dinja, waut jie met kjamfen doonen. De Dinja, wua jie nich weeten, wua han met. Vetalt to eena dän aundren. Vetalt to Gott von dise Dinja. Un fa dee, waut nich en small groups sent, wie woaren, un even soone, waut en small groups sent, wan jie wellen, jie kjennen, wie woaren hia soo väa een poa guys haben, waut doa jieren woaren fa junt bäden. Wan de worship ieescht aunfangt, doa woaren some guys hia waut väa komen. Jie kjennen wellich no Jebäda froagen. Vetalt, wan jie Dinja em Hoat haben, waut junt schwoa es, wua jie nich weeten, wua han met, vetalt to de guys. Jesus, ekj dank die fa diene Leew. Ekj dank die, daut ver wie die äwahaupt kjanen deeden, du leefst ons un du storfst fa ons. Ekj dank die von aule Dinja, waut du jemoakt hast, daut wie de baste Dinja sent, waut du jemoakt hast, un du leefst ons soo sea, un du west hinjaraun ons Hoat. Gott, ekj dank die, daut du kjikjst nich bloos no de Fäla, waut wie jemoakt haben. Du deist ons nich, diene Leew kjemt nich von woo fein wie jeläft haben, ooda aus wie Dinja krakjt rajcht jedonen haben, nä. Du leefst ons, daut es wäa du best. Un du west hinjaraun ons Hoat. Gott, ekj dank die fa daut. En Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wan dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.